Ubawi kha Salai Van Bawi Lian a um hnga maw zaangfah? Oh, okay. Hmasabik hi bantuk caan ṭha caan duhnung a kan serpiak i kan miphun le kan ram kanmah kan sining kanmah kan kongka Pathian sinah chimnak le nawlnak le thluachuah halnak le thlacamnak ah a ri tel khomi vialte hi caan duhnung a kan serpiakmi kan Pathian thluachuah in pe ko hna seh. Hi Pathian sin zong ah kaa lawm i hika rami vialte nan cung zong ah kaa lawm. Kan nu le kan pa vialte nan cung zong ah kaa lawm. Kei mi santlai lo ka si. Nihin ni ah bia na kan tlawmpal te na kan ruah lai ti tikah Hakha ka chungah hruaitu ṭhaṭha, nu le pa ṭhaṭha, mino hruaitu ṭhaṭha pe kan nei hna cu kei hna cu nan ka thiah rak ka ti hlah u ka ti hna tein zeiti khom sia ti an ti ca khan tuzing khat tawi tein an ka ti mini pakul in i nihin ni a hmasa bik ah chim hmasa ka duhmi cu kan ram le kan miphun nihin ni na fa le ka fa kanmah kan ca vialte ah nunnak thisen mitthli thazaang sining vialte aa pemi hna hika hmun in upatnak kan pek hna, upatnak ka pek hna. Sahlawh rualchan nih nih an tlaih hna a thimi hna vialte a ngeichia i a mitthli tla i a lungkuai i nihin ni a tuarmi vialte hna hika hmun in kan i tuarpi hna, kan tuarpi hna, thla kan campiak hna timi te kha vun chim hmasa ka duh. I kan pale nih a kan chimh tampi a kan ruah cang tikah khan nihin hi thlacam ni si caah zeitin zeiti lei dah ka chim lai timi kha kaa ruat ngaingai. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian fa Pathian mi kan si caah kan Baibal i tlawmpal te vun rel ta ve ka duh. Amos a ngan panga a hme 24 ah dinnak bia kha cat loin lengter u law chim u ti kha si. Dinnak kha a cat kho bal lomi, a dong kho bal lomi tiva bantukin luanter u timi te kha chim ka duh. Culawng cu siloin kan Baibal chungah cun tampi ummi phunthluk bia 14 34 ahcun righteousness exalts a nation, dinfelnak nih cun miphun kha a cawisan i but sin is a disgrace to any people. Sihmanhsehlaw sualnak nih cun zei miphun paoh caah ninzahnak mualphonak a chuahter ti kha kan hmumi a si. Culawng cu silo phunthluk bia 29 i 12 hlei 22 ah siseh 28 ah kan hmumi cu midim mifel hna nih uktu hruaitu an ṭuan tikah cun rammi vialte an i lawm i an hna ngam i dai le him tein khua an sa. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna nih nawlngeihnak lakah cun mi vialte an hrum an ai i an zam an i thup. Hi Proverb 29:7 chung zongah cu ṭhiam righteous the righteous care about justice for the poor. Midim mifel hna nih cun sifak santlai lo ca i dinfelnak, tlukruannak, zalawnnak caah khan khua fakpi in an khang i khua an ruat. But the wicked have no such concern. Misual hna nih cun kha bantuk zawnruahnak le dawtnak an ngei lo ee ti. I nihin ni hika i kan rat i kan mitthli kan thlak, kan thlan ripi pawt in thla kan camnak hi hika a rami ka nu le ka pa kanmah kan ca lawng si lo dakaw, kan ram pumpi ca a si. Kan techin fapar nihin ni a chuak kami in a chuak rih lomi vialte hna hi kan vawlei, hi kan thingkung le hi kan hmunhma kan pu kan pa hna nih an ra humhakmi ram ca dakaw si, kan Pathian ca dakaw si timi hi fak, fak deuh in ruat chin ko usih. Nihin ni hi cheukhat cu mino hna rian an si. Cheukhat one time pawl cu zeidah kan i cawm lai? Asiloah hihi cu ka rian si lo. Zei a cozah kai paohpaoh kei cu a cozah un ṭhan ka si tiah a timi tampi kan i hmu rih hna tikah kan mitthli tla, kan ngaihchia. Zeiruangah nihin ni hi hi kan tuahsernak vialte hi kan huam tuk ruangah le nihin i kan i manh tuk ruangah le kan fim hlei ruangah le kan thiam hlei ruang zongah si hlei lo i nangmah le keimah nih dinfelnak, tlukruannak, kan ram ah hin dawtnak le zawnruahnak len seh ti kan duh caah si lo maw? Nihin ni kan ram kan i tlaihmi phuaisi pung a chikha upadi thong ni le kum riat ahcun zeitin na ti ti a khan shi timi pariatnak dal riatnak ah khan 354 ram chung mi vialte nih zalong tein zeitindah khua kan sak khawh i zeitindah nihin ni khua kan khan khawh i kan cawlcang khawh timi vialte kha ṭial chih a si. Cu ahcun timi cu zalong tein dai le rem tein duhlonak duhnak vialte kha langhter khawh si i chim khawh si i phuan khawh si i tuah khawh si ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw ni ni dai le rem te le nin kan chim lengmang mi non violence kan timi CDM Daw ca te le dai tein ni ni kan duhnak kan langhtermi vialte kha nihin ni kan tuahsernak vialte kha kan hmai ah kan lampi ah mitthli tlaknak bawm le meithal le a puak kha kan duhmi si lo. Hranhram in tlaih le khi kha kan duhmi si lo. Hranhram in tuk le vel kha kan duhmi si lo. Kan duhmi cu nihin nangmah le keimah Sertu Pathian nih aa tluk ruan te i sermi minung vialte hi i upat le i hmaizah le pakhat le pakhat i chawnh i biakinn a ṭha bik in khua kan khan ṭi lai timi kha nihin ni rammi vialte nih kan duhmi kha si. Kan kong kan lam kanmah tein khua kan khan lai lai kan rel lai ti kha kan duhmi si. Ni tlangcung mi vialte zeitluk in dah kan tuar cang. Ni ni hi kan hawi tlangcung mi vialte kanmah Chinram cu kan hawi hmai ah hin chim awk a tlak lo dakaw. Shanram ah rian ka ṭuan, ka Chinram ah rian ka ṭuan i Karen ram ah rian ka ṭuan i hawi kan hawi ram ahcun lampi in lamcung in zunzun hman kha ṭihnung dakaw. Zeiruangah a chung i a hlan lio in an ra chia ciami bawm tam tuk dakaw. Pi tuin si kan timi kan ram ah daihnak a um lo tikah pakhat le pakhat i tuk le i thahnak le i velhnak i huatnak le i mawhnak lawng te kum 70 chung kan kan ra panh ciami chungah khan nihin ni zeimawzat te kuka awmi chungin hi bantuk hi hnulei kan kir ṭhan i hnulei kan thawn ṭhan tikah zeitluk in dah kan fale kan no hna an mitthli tlai, zeitluk in dah kan tuar i zeitluk in dah kan him ti lo timi kha nihin kanmah vialte kan theimi si. Zan kan ning hngilh tikah dai tein aa hngilh khomi kan um ti lo. Zan kan ih tikah miku thaw te aa hngilh khomi hohmanh kan um ti lo. Kan thinlung a zaw, kan taksa a zaw, kan thinlung kan khuaruahnak vialte hma a pu dih. Mino vialte nih nihin ni dai le rem te kan duhmi vialte kha hma a pawi sual lai ti kan phang tuk dakaw. Kan thinlung a sok cicek lai, a rawk cicek lai ti kan phang tuk dakaw. Kan fale kan no nih ruahchannak an ngei lai lo ti ko kan ṭih tuk. Nihin ni kan chumman vialte a kan thah piak lai ti dakaw kan ṭih bik. Minung pumpak hi this nunnak hi thah khawh si, zumnak thah khawh si lo. Nihin cucaah cun hi kara mi vialte hna nu le pa hna nih kan pa le nan kan chim. Kan i lawm tuk hringhran. Kan i timhmi hi hriamnang in hranhram in lun le thing in kan tuk lai i kan do lai i kan thah hna lai ti si lo. A nem khawh chung nemnak in dawtnak le zawnruahnak le nihin ni an caah thluachuah hal piaknak nihin an caah nihin ni kan cel na bo kan cel lo na bu tein thlacam piak kha Pathian nih kan fialmi si. Nihin ni dai tein dai tein kan ti tikah kan ṭhu so lai tinak si lo. Kan duhnak kan langhter lai. Cu ahcun kan ral ṭhat a hau. Nihin ni kan nu le kan pa hna, nihin ni kan fale hna lam cungah an thisen an thlau i mi tampi thonginn chung an um lio ah cu lawng cu si lo, kum 30 leng, kum 70 chung kan hawi tlang cu mi vialte, kan nih CNF kan nu kan pa vialte an nunnak an rak thap lio ah khan nangmah le keimah nih nihin ni thlakhat la kha kan chuah tak ngam lai lo maw? Thla hnih la kha kan chuah tak ngam lai lo maw? Kum khat la kha kan chuah tak ngam lai lo maw? Nihin ni hi meithal kan i tlai lai te som ni a si lo dukaw. Dai tein CDM kan timi ngin chen sua dai te le daw te le rem tein kan ram i thlen seh tiin kan mah kan sining vialte kan chiah tak lai, kan i tel lai ti ko kan i som hna. Wunṭhan a ṭuanmi vialte nih kan wunṭhan sinak kan kan ngol chung lai kan ti ko. Nihin ni nangmah le keimah nih kan i tel lo ha. Hmailei na fa le ka fa tuar tikah ho dah a mitthli tla te lai. Nangmah le keimah kan si ko lo maw? Cucaah cun nihin ni hi a si khawh chung ah kengkip loin thlacamnak in mitthli in phaisa tangka in Wunṭhan a simi vialte nih zung kai loin kan i telnak lam hi lam ṭha bik a si. Cucaah cun ka hin kan pa Reverend Zamang nih a Facebook ah ca thla i zan khuadei khua ka ruahtermi cu ka sir taktak timi kha si. Wunṭhan a si lo nak kha a ṭialmi kha si. Keimah zong nih ka ruahmi cu nihin ni hi Wunṭhan a simi vialte a si lomi nangmah le keimah ei awk ti a ngeimi vialte nih CDM aa telmi wunṭhan vialte caah zeidah kan tuah khawhmi um lai? Zeidah keimah nih ka pek ve lai? Mi nih zeidah an ka pek lai ti ti can si lo, keimah nih zeidah kan ram caah ka pek lai ti can si. Nihin hi keimah nih zeidah ka pek lai? Zeidah ka ngeih? Ka kut chungah zeidah um? Ka thinlung chungah zeidah um? Ka ruahnak ah zeidah um tiin ram le miphun nihin ni kan pekchanh caan a si. Nihin ni caan ṭha kan ngei can si. Hi bantuk caan hi voi dang a ra ti lai lo. Hi nihin kan tei tikah hin kumza chun tuanbia a ṭial lai tikah nihin ni caan ṭha nangmah le keimah nih kan neihmi si ko. Nu le pa hika hin ka upatmi ka miphun hawi ka u le ka nau vialte hna ka farle vialte hna nihin ni fakpi in ṭhawng chinchin in khua ruah in pacaan i cu chin ko usih. Kan miphun le kan ram nih a duhmi cu nihin ni justice kan timi dinfelnak dinthlu lairelnak kha kan herhmi si. Justice timi dinthlu lairelnak dinfelnak kha kan ram nih kan herhmi kan duh i kan aumi si. Nihin ni mi huatnak kan au bal lo. Mi ralnak kan huat lo. Kan ram ah dinthlu lairelnak kongka kan aumi si. A pahnihnak ah federal democracy kan timi mah tein tlangcungmi vialte nih kanmah te khuakhan lairelnak zakhat ah zakhat ummi democracy zauk phung ṭha kha nihin ni kanmah kan covo kha kan halmi si. Culawng cu si lo, nihin ni self determination kan timi kanmah tein kan kong kan lam, kan khua kan ram, kan sining vialte kan i ceih lai kan timi kha si. Zohhmanh u nu le pa vialte, kum 70 chung nihin ni a luan ciami kum hra chung zong in a luan ciami kum 70 chung vialte zong zohhmanh u. Kan tappi kan lungthu kongka ah, kan vawlei kongka ah, kan thingkung kan ramkung, kan ramri kongka ah, kan khuasa kan tintuk kongka ah kanmah te nawlngeihnak kan nei kho lo dukaw. Nihin hi zeimawzat te lawng khi a kan pekmi chungah kaw cu hman cu kan nei rih lomi zeimawzat te hman kaw nihin ni zeitluk in dah kan i nuamhpi, zeitluk in dah kan i ṭhenhempi ti kha kan kan tep dukaw. Cucaah cun mah te khuakhan lairelnak kan timi mah te i tawlrel khawhnak self determination nihin cu um ti lo, a rawk dih cicek. Chunlai cer ah kan khua mui. Chunlai cer ah kan khua mui. Kan thinlung khuaruahnak a mui. Kan chunman vialte a cat. Nihin hi internet in pakhat le pakhat bia kan i ruah i ca kan i kua i phone kan i chawnh. Cu hman cu nihin ni i chawnh hlah u, ṭhu hlah u, dir hlah u ti kha nihin cu sang. Cucu nihin kan phakmi ni si. Cucaah cun kha vialte kha kan duh lo. Kanmah tein kan kong kan lam cu kanmah te zalong te kan chim kan rel lai. Cucu chiatnak si lo, ṭhatnak a si. Kan ram ṭhatnak caah a si. Cu lawng cu si lo. Equality kan timi pakhat le pakhat i tlukruannak, miphun vialte i tlukruannak. Kawlram chungah thleidannak um tawn vialte miphun ngan pakhat nih miphun fa vialte duh paoh in ṭhu u dir u timi kha kan duh ti lo. Miphun i tlukruannak kan khelmi si, kan duhmi si. Ni kan ram ah hin nama le keimah nih kan au ti lo ahcun nihin ni mino vialte nih kan au ti lo, nu le pa vialte kan au ti lo ahcun Pathian nih ahodah fial kun lai? Inn zuat still maw fial hna lai? Cucaah cun ti hrimhrim hna hlah usih. Ti hrimhrim hna hlah usih ka ti tikah hruhru hranhram in ka chim cia bantukin meithal le lung le thin le hriamnam kan i lak lai kan ti lo hi. Kan thinlung kan khuaruahnak kha a ṭhawngmi, a zalawngmi, a ralṭhami, a dammi a ser usih. Pathian i bochan usih. Dinfelnak ṭan usih. Ralṭhatnak he hmai nawr chin usih. Nihin kanmah Chinram chung zong ah Kawlram chungah thleidannak a rum peng bantukin thleidannak um ti hlah seh. Discrimination kan timi thleidannak vialte tlo dih cang seh. Baptist le UPC zo e lai e nang e kei e timi um ti hlah seh. Nihin ni nangmah le keimah Chin kan sinak Khrihfa kan sinak ah pumkhat ah dir ti can si. Nihin ni dir ti chinchin u sih. Khrih ah dawtnak he ṭhan chinchin u sih. Khrih ah lungrualnak he ṭhan chinchin u sih. Cu lawng ah cun kan ram hi dam lai. Nihin ni chaklei thlanglei Falam e Hakha he cu e kha e ti can si ti lo Kawl le Lai tiin kan i thleidan kha si ti loin nihin ni Kawlram zong ah Kawl le Lai te thleidannak tlo selaw Laitlang zong ah kanmah karlak tete kan neimi thleidannak vialte tlo cang seh um ti hlah seh. Nihin ni a donghnak ah chim ka duhmi cu non violence kan timi kan ram nih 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 hriamnam loin kan duhnak duhdim tein dai tein kan langhternak vialte hi hika i nih nih nawlngeitu nih nih hramhram in nawlngeihnak a lami vialte Laitlang sia cun Pu Ngun Sang Awng ralkap lei in Bu mu ci han zo i han win zo nawlngeitu vialte ram chung a sia cun Bu Cho Mu Ci Ming Online nan zapi tein mipi kan thisen le kan mitthli kan hrumainak hi rak kan theihpiak u. Mipi nih hin kan i hua hna lo. Nanmah kan i do hna lo. Uknak ṭhalo phun ṭhalo kan do. Kan duh lomi cu mi zalawnnak vialte, rammi zalawnnak vialte, chunman vialte hrawh kha kan duh lomi si. Cucu mipi sinah rak kan pe ṭhan u. Mipi he kan hruaitu vialte na bia rak kan ruahpiak ṭhan hna u. Cabuai cungah daihnak hi vialte ramkhel kong hi cabuai cungah kawl usih. Lam cungah meithal in misual bantukin mipi dai le remte le dawte in khuasa komi vialte hramhram nih bawi in meithal in ka kho um ti hlah seh. Cucu kan duh lomi si. Nihin ni Pitu Vun Ṭhan timi kan cozah zung rianṭuantu vialte Laimi si ko i palek a si zongah ralkap si zongah nihin ni mipi sinah zia na ṭan lo. Nu le pa na ngei maw? Fa le no na ngei maw? Hmailei ah zeidah ruahchannak kan nei? Nihin ni zungzal a nung hnga dingmi minung pakhat hmanh kan um lo dakaw. Kan tuanbia na tuanbia kan ṭial kan ṭial cuahmah mi si caah hi tuanbia ah hin ni nang le keimah hi tuanbia nih sual phawtmi kan si lo hi Pathian nih a kan duhpi dakaw. Cucaah cun ṭih hlah u. Hakha i ummi palek vialte, Laitlang chung ummi palek vialte, ralkap vialte zong mipi sinah ṭan u. Pathian nih rawl lo in chia hna lai lo. Bible ca chungah kan hmuhmi cu i Bible ca i Jesuh Khrih nih tlan cun cawnpiaknak a dih in a chimmi si. Hi he aa pehtlai tuk lo comment. Sihmanhsehlaw a timi cu Mathai chungah par 23 ah 33 ah cun amah i a pennak le a ram le dinfelnak kha kawl hmasa u law nan duh nan hermi vialte eidin vialte le hnipuan ei awk fenh awk vialte kan pe hna lai kan chap chih hna lai ti. Cucu nihin ni kan kawlmi cu dinfelnak kha si. Pathian pennak kha si. Daihnak in kan kawlmi kha si. Kha vialte hranhram in cunglei in kap hna u, hrem hna u, tu hna u, sing hna u, that hna u timi kha khuachia rianṭuannak si. Cucu si caah chuahtak dih u. Nihin ni Pathian nih rawl lo an cawm hna, rawl lo an chiah hna lai lo ko. Pathian nih a herh ahcun lang ah a hman lai. Lan ah caan ah kei a salpa zong ka hman ti lai. Hika hin zeizah si lo tiah kan timi vialte hna kan hman ti lai. Cucaah cun nan ral ṭha ko seh. A cozah vuan ṭha vialte nan ral ṭha ko seh. Nihin ni Pathian nih rawl lo a kan chia lai lo. Cucaah cun nihin ni kan teinak ding kan lamthluan hi daihnak tein mipi he ṭanrual hi nihin ni fakpi in ṭang chinchin ko usih. A donghnak ah a donghnak ti voi hnihnak i nan thei dih cia bantukin kan dothlennak ah hin kan lamthluan hi thaizing kip tu ah tiah i ruah sual lo foite. Thaizing kip tu ah dih lai tiah kan ruah sual foite. Asilo ramdang i vawleicung tuanbia kan rel ṭhan i kan zoh ahcun vawleicung i hi dothlennak a tuahmi ram hi ram 30 leng an si. Cu ahcun cheukhat cu thla thum an ro, cheukhat cu thla ruk an ro, cheukhat cu kum khat an ro. Kum khat chung caah a ṭha bik i kan i zuam lio caan ah a su sung timi a chiakha bik a cang sual lai ti zong kha ralrin tein kan i dan cia ho. Kan thinlung a ṭhawng ho. Kan khuaruahnak dinthlu lairel tein hmailei ah khua fakpi kan ruah ho. Cucaah cun thaizing kiptu pakhat pali a kan tlai a kan tha ruangah kan nawn ruangah maw nan lun ṭhul lai u ci. Thil ṭha hei fawi le bai chok bal lo dukaw. Yosin zaka nan hmu ko kita. Kan zo lengmang khua Korea zalan chinchin cu kei cu ka zo huam lo. Pahnih pathum hrawng ka zo bal i. A ruang cu misual hna khan lor lengmang lor lengmang a donghnak ah teinak a chuak hei ti bantuk in a si tawn. I chim duhmi cu zeidah si ti ahcun nihin zalan kan i zeimi si lo. Nihin ni kan nunnak in tuanbia kan ṭialmi hihi an hnu te chin fapa nih zalan te an zoh dingmi si. Cucaah cun ṭhalonak nih a sau deuh hmunhma a lak a lak nak hnga lo a tuannak le keim kan zapi te ṭan kan rual chinchin a hau ee kan timi cu si. Nihin ni dinfel lonak le hruhru hranhram ṭhalonak ni ni sualnak le palnak nih kan karlak ah a kan ṭhenṭhek lo ding hi a biapi tukmi a si. Mipi vialte hna, nu le pa vialte hna, kan innpa kan chatthlang vialte zong rak kan chimpiak rih ko hna u. Ni ni kanmah karlak ah Judah Iskariot kan um lai hi ṭihnung tuk. Chin miphun nih Chin miphun a lei ro i timi hi vawlei cungah ṭihnung bik te lai. Ni ni kanmah chungah nizan tini zong pahnih ka dawi hna. Kan kan tini ve ah bainzung hmai ah. Cucu ka chim duhmi cu zei si tiah cun kanmah chung lila in hman i thlak riam i a thli tein hi pa hi nu tiah thawng a thanmi kan tam tuk. Tuanbia nih a kan philh lai lo. Tuanbia nih a kan philh lai lo. Pathian zong nih an philh hna lai lo. Kanmah zong nih kan i philh hna lai lo. Chin tuanbia nih an philh hna lai lo. Cucaah cun kha bantuk ṭhatlonak rian a ṭuanmi na fanu na fapa te sual lonak ding ca zong ah hin thla cam usila i cawnpiak usih. Ralṭha tein i sawchi usih. Zeiti khawm a si ai ka rami vialte ka nu ka pa hna nan innpa nan chatthlang i nan salo rualchan zung a kai rimi zong thla va campiak hna u tiah forfia kan duh hna. Forfia ko hna usih. Hihi nihin ni pumpak ca si lo dakaw, bu ca si lo dakaw, party ca si lo dakaw, kan ram pumpi ca si. Cucu nihin ni kan ba kan zapi tein kan thinlung ah kan chia ding kan duhmi si. Hi kan dothlennak ah hin mi zeimaw nih cun ah hihi cu a si rua lo, kan tei sual lai lo, hitin kan tuah cun kan temtuar tuk lai cu ta, hiti cu kan in tuk lai cu ta, zeidah kan ei lai kan din lai timi kha nihin ni mipi tampi cu kan buaipi ṭheo a phung si ko. Zeiruangah vawleipi vialte nih an ra buaipi. A luan ciami ralkap uknak chan ah khan ra zo hmanh u. Zeitluk in kan ra tuar. Hinnak a zual chinchin ti khat i dirhmun kha na duh lai maw? Kum hra kum 20 um rih ding kha na duh lai maw? Ka duh lo hrimhrim. Ka duh lo hrimhrim. Zeiruangah? Zan ah kei chungah phapung ti ne thokhan sa pala. Esin an um maw? Kan in hi ralkap nih atu le tu lu hnawh kha ka duh lo. Thinpan thlalaunak in atu le tu zan ah aa hngilh kho lomi si kha ka duh ti lo. Nihin ni khua kan tlawn kan i kan ṭhut kan dirnak ah zeitik ah dah zeidah cang lai timi thinphan thlalaunak in a co ya timi ṭihnak phannak chung i um kha ka duh ti lo. Kan thinlung zalawnnak, kan thinlung nih hmailei ah zeitindah vanva te bantukin kan fale nih tamata ṭuan hna selaw, kan fale nih vawlei cungah a thiam bik cu i chuak ve hna selaw, kan fale nih vawlei cungah a rum bik i chuak ve hna selaw, a fim bik i chuak ve hna selaw ti zalong tein ihkhun cung in khuaruah le khuakhan ka duh. Cucu kan duh ciomi si. Cucaah cun nihin ni kan dothlennak ah hin nunnak ah ri thap ciami kan nu le kan pa hna kha tuai tein kan ruah ṭhan hna ka duh ko. Chuk le cho in nihin ni rawl hmanh ṭha ṭhen nan ei lo. Nihin ni nupi le fa hmanh nei lo. Nihin hi kanmah bantuk i inn tang ah lakha ṭha ṭha ei in rianṭuan an duh ko lai dakaw. Sihmanhsehlaw an i thim lo. Hihi hi an fim hlei ruangah si lo, an thiam hlei ruangah si lo, minung thinlung dawtnak zawnruahnak a rami dakaw si. Cucaah cun nangmah le keimah zong kan innpa kan chatthlang ah, kan mika kan hmaika ah nihin thawk in ei awk a ngei lomi le fen awk a ngei lomi kan um ahcun kan ngeihmi kan kaa chung ta zong khi chuahpiak sin u sih. Kan ram damnak caah nangmah le keimah hi Pathian nih kan herh. Kan miphun damnak caah nangmah le keimah thentheng kan zapi tein hruaitu kan si. Cu vialte cu Pathian nih a kan herh. Cucaah cun ṭanrualnak le dawtnak le ni nih ralṭha ngai in kan hmur kan ka in siseh, kan thinlung kan khuaruahnak in siseh, kan sining siseh, kan nunzia in siseh, dinfelnak le dawtnak le zawnruahnak cu kan Chinram kan khualipi Hakha in kan innchungkhar cio in kan Kawlram ah tiva bantukin luanter in in hika hmun sawm kan duh hna. Ka lawm.